Agora sai vua. Wah, ya me la was. Que ya, was susu eso no udah dari zon malau ya. Kaya. Wah, mas makan. Ya, maka ko ini. Ofu ini mo se ofu. Ele ofu, mas se upa ele, ofu eba, ofu pau, bawa ofu boy. Ai, kakak. Oh, saya apa boy? Se aku lang itu ko lagi mo se ofu. Oh, what's what? Ano ba pa? Wah. Oh, ano sa? Phải sâu hay là ở đâu nào ấy? Ya, dah kalau kau fai mai sila mana ya. Kau tu kontak. Ayo pulang bos kopi. Ya, me fai logo. Quay ha. Ya. Cái. Mà biết tách. Cái chuyện này nó quậy vậy. Ba, cả đi đi. Ôi, anh có đây gì vậy? Thế mà. Chẳng hai mấy tao phải. Không phải nào. Đi để thôi nha. Cái. Có gì để làm gì? Mà mẹ nó nói gì đấy. Nó sao mẹ làm sao? Đi đi xuống. Phải. Kasih makan. Vai. Eso veo facão, Ya, sebentar. Baby. Pro bang pepale ngoi na ka kilo. Pili me ngai na umela nga. Sambil le luar pa beo. Ai fal leila pa mga res ka kalay nga ka. Quay một color lắm. Wai ngoi fal puso. Puso. Ya. Ako kawi kayo. LELEI, vem! Ông vừa ngài biết biết rồi vinh à? Quay câu về lên mẹ số quay vào về lên số vào số. Lên câu quốc kia rồi một phang vào. Thì em mà lo căng như thế mà phang hay vào, phang vào rồi qua bắt về lên rồi vào. À mày. Yo le nông bia bắt cật. Mà ngay giờ đi phù lâu phạt của anh à đi. Wow. Ya câu hoàng ai yêu đi. Kau tahu apa yang ia? Siasi malay kung abawa ko inga malaw makuha lay ko i ko amay ya. Ya nga ia FILIFILIGA. Ya. Rồi nó coi umi của ya u lạc đồ. Long tàu nên là vai con u sung bài cài hậu. Ôi. Ô. Ai. Ya las kala nó coi. Kau tahu apa yang ia kau? Bahaya pun ko anga le ma oi le kung abawa le. Ko inga le ya. Kasi mai po mama yung fai singa nga ma yung ko al FILIFILIGA. Wa asa vole lai. Ya. Ya okay. Bây giờ về ngã. Cặp câu ngang cái rất sao? Ya wa le le ko se ro ai ngang. Ya okay là đi. Okay pa. Stay back.
Le tebe na wati le power trap le ua te lua se putasi minuta le talo le super tasi ana tebe na tu le fa fo baila tulu ya ile tato risi na le bo e fo fa pro ye tato se mo sila mana ia tele tudanga le o fa manu yanga le tato se ile le bo o kwata le tau sanga roa fis forma fa le o mai tau to le o tau di mai na stasi ne risi ia ina to ro benana fa manu ina ia mo le se ile le tau sanga roa fis forma fa ia awa i se ile nga malo ia mo se ile nga ro mana i fa malanga tu mo ni sila ile le tau sanga o le risi la le ina to ro benana o tau di mai na le mai nga o le tau ia o fo aina yo elu mai ta funa ya Amerika Samoa o aina yo elu ya mai ta funa ya Amerika Samoa Peterson ya po Peter Peterson ina i petesa ya Amerika Samoa fa ko le sau Amerika Samoa le sau ia di ele o sau ia pibe ele o sau pibe ia fata sila ma vanga le rata to le mai na le fi anga vateli ia o vasili so da lole mai na le fi anga fasela ia fatasi maleli o si osi ia po raise osi ia mai na i fanga po nganga i po fanga e ri vai ngale paulo ka ko risi o tau no mai ele o sau ari ka way to pai ele o misi a ko a way to pa ia ko salo na ilo ele ofisa ki usilanga ova mo fu ia risi na tato per fa fonga mai tato tu no da dei tai out tato le par fa tasi ona tasi for fitu ia la toro penana fa mani ina ia ile nei foi tau sanga office for fa ia wa ile foi mananga tu ni sila ma ngai yo ma na ia nei au nanga nei tau tu ia so sani fo inisio le tu ia lo mana obia fo se su nga manuia ia po se nga manuia ia tu no fa mo le mole o aku ngofo wa le fa o ke uno mali o ai mo yo mo ye mo yo io ngari ngara o koisa io io sila ia LELEI a to bratu ia la tu ni sila ta musika wa fa fo mai la tu yo tu na fa fo mai la tu no ta tu lisina pero do fa fo mai o le o to se furu mar fito minute ona ta le o le tu la se furu mar tasi le mai ngone ta ao ye le tau tu le par fm le wa ave mau pa anga masani yes kai Kali mai LELEI o kasaka. Oi, kali. Ai mai se manguia. Oka. Ai mapu ki ngai. Ai ronga a koe ainga. Ya lu sa mo se koe ainga pai. Yeah. Longa winga le pi supo ke ai. Ole kala ngara fale ngia koe fau fale rea. Oi. Wa uma foi de moe a kun me ki mo ki mu ia ko yes. Ba tai Yesu. O ka sho wa kali ro pule ngai. Wa ma wi ai ngai ya. Ha. Kiri koe ki ngia be. Wa ma wi ro kali. Via galera. Ui. Ui. Ai mà môi. Obia ông bani ai para lagi dah ai ma. Ai ba. Ele me ko wana de ko kala mo ia. Ni lo manguia ki. Okay, ngeki ko buat ni siapa. Oh. Baik pokok ni. Ma baru ke. An bing New Zealand. Go masih parah. Ini apa?
Papai. Oh my God. Vale. If you ay separan yung sa bali may kuya, hindi pa rin magkakali. Mapau ide ulang ang ika may kiking pa kaya mo ngayon sa pa. Ay pa wa o siya kalo den. O mayan mangyakaw magnakuma, bay pa den niyo din. Siya, mo pa dia. O Fia. Fia de vino. No fue quería. Amat po sa mga yung pagkakay. Kapikay yung giwain, magwir! Take it to may cari may ini maftihan ko kaya ngay ma una sa iling kasi manwiya siya kasi lewo paaya lewo ay manwiya tapi cari may haleluya amen. Kuya si Bukari usaw. Claro, ¿verdad? Pero pues, si le conozco, tamang magbiyak ako ay kapitay kaya ko yung pagwahi okay ko wala uwi yung spring water Aku may pak may boy ay ayhan algo sik bisa mang coba yang bersyukur yang aku ni kena kira kira isi air school mai aku mai face mai dia bang tak su phải phải đi su kama pakai guys dia pa lu ngi dia sa ule likio oh kira fiat siya pero fay siya umo ikipaalong mo sa upik paalong ano ka ba ini ay siya mangya o mga ikamiki kung wala kong ngay kau ay mapaso ay masya ulak kita ko ay nga mere pa yakway kau ay mangwiya ibigay ero kile muro mapapaw kau ko kikiro mapisimike mga so ano mga ano ay siya palang ikiro mo ko kiro may Buk po siya palang kung may niyaki na ay ito tayo ayo tapos kaya mo lang ito isa niyo mo isa niyo mo rin turun ito paano mo rin meron ka ba ano ka ko ay looking nga rin nagkawin na susunod rin baka nila rin nga lahat ko nila ikaw susunod na malamay pa ang ako kasi rin pa ayan ang din pa susunod na yan ba awin niya kayo looking nga dia nga lewang yang makumi su kekingan na kasuan namin ng iko kaya lumikup. Okay, kini mga away ini yaw nga
mai wani tingi ko wala ko ni sa me mo ni ka la mai a mai fa po me ngai do bloco ka pia pa alongo o se manguia a o se upu kingi sama basse kwa o ni ngo fo ai mase kingi sama ai pa alongo me ke ngo ko ke o lo lu manga ira nga lo ola a ko o kire ko ba ai a o en la bai pe mu i tingi bunga la ko fa o mse ma sa pa mai yakka mai pe nei lo bang wa sa fa ngau pe o lo ke leo lo loko ke leo loko lo fa ngau ka me kinga inga le ainga me fa ko mai sa me mo ngai sa o su ko ma ya sa u kala le fa pia o mai asia ya ke por aí mas sim meu o foi ele lá com aí foi a lo para aí o lo fa foi sa o le fai ai le tuone o le mai Koi ingola Oi, bom. Venga que se o oreo se po me mo fai coi me fia mai ka ko ai po o se o si leo se kama Salut sama. cái đũa mấy có phiếu là nó xấu nó không có cái kiểu con là ở đây sẽ có bạn nhận bằng nhau cái sẽ có bên này sẽ có bạn sẽ mà ta sẽ share nó mấy cái này yalu ở follow cái này follow cà phê mà cái follow Naya do se mesi kupe ka ke ai ngias. Makao ko fale ai kasi ka mo pel mero ke se kalongo ko yaw so ko ma men ko ngal ko tingi te. Mai mai. Galay dia usir lah siapa itu. Ngulu siapa ni mah? Paman pas. Malam ni, kami tikal ngomel. Malaysia kama ko ye. Ese kako ia ko ngau ia. Pai ma fara bilavi, ole makua sa uo. Kamul mol, wala ole ko mga amiya mo singa seleng ye. Ko suangi dapo mere pai ko kongi mere ko seleng. Kamul mol. Para mali ko lang. Ini ngai go vai kit. Nên buồn ngô xuân nữa qua mà làm mấy đại đi để mấy cái phanh lên cái phanh tôi sẽ để có cái buồn như simia boleh deh isi kala yang ngopo obo mai kaku deh kau kia kaku ai ke mana malik ya na wa duduk kingasu misi kupe kaku me ai ai dia mah pengu ku sekali belum ka kuna dokigo kiri man malam aku ya ibu pe wa inga pu le pa pe kiri bu ko ai dia o ye pu so yoi ngai yam ni pa
Ele o ele vale foi lupa ma. Ki fe wa ye kai e sa ko pe mai u fa pe. E mana le kurang o me. Kaki do uma pai ai ngal le kurang o me fa pe ale vai fa ya. Ai e mana la le. Ai mas ka ko ku o ye. Mas ka ko yo ko nga o ye pini. E o mo kalango ia mame vinga ia maua. Au fia ho ia mame. Ia mame mai ia mai. Ke o ia ho. Ia pai. Ese lo que nada sea. Ese me ka ka ese me ka tamaro e mama me ese. Ha? Ese da kali ya ese kali ya. Benga fa kwa kala mo mai mo bua pa ngaro ma ko kwa ka kala mai la ia. Wa wi akor ki o me. Anga o e vo se king. Te no ma ki yo e pa ko al mo ise kama ki kadia. A me le sa. Le sa e ka ko so mai au I ke la ki o ma ko pa ngai le ai. Se Mo le e ma mala mai kuranga nga. na ma ku fare va kalia mam si sa ma. Ska come ayo I. Na pega ka ai ni ai ke ka se me pe sakama se come ai. Ang uso ka ora ku sa o le sa malu vai sa o kai la le nga si va la o kai la ko si va le nga. Oh, sure. O e mama mai ka kasisi vai kai mi ngai e ka kalele. O e mama mai kuranga me fa pe. Ka pe wi anga fa minga lui ko kong se falsa. Ye le nga foi lo sa mo sa bua se po le pa fia. E le fa ka wo o me nga. Mai do. E fa ka wo o me nga. E mama le o e le kau. Le kau sa I se mo nga I. Mai do. Lo kau sa I se no manga I le ke nga. Ma e ola. Ai do lo wadu kai O ma mai mo sa wo. Ale ko mai. Yo ke do aku. Ai a le ki marka kala man de ai. Lunga. Polo mo ko pe ko ko. Ye la wa le mai na o le fa ni ai. E ki si mai. Lo. Ani ko nga me ke sa wei de di we fa yo. Pau me ye la po manga me. Ma ku pe me wesero me ngai. Su me mang wi mo ka ku ngai. E se aso wa ku o me se mo fal pa ngai ma ngai pa pu ke ka pau wai. A o la e ku wa ku la ki mo go po me pa ngai ngai. Ngai do ngai ku nga ke ka te ko ke mo ko ngai. Man me mo. Dan me mo. Pai ho sa ia ko ngai. Ia ska I ro ke. Ai fa ka ya mo pu ma ka o. Mo em fai mo ku. Ai de mo ku ya o ke mo ku ya. Mai fa no ko mai. Ko ke. O le kangi fo wa ko le pon. Me nga lu na ko wai. O se ku ya me ka mo fai mai. La pisi o mai la o kilo. Ai fa no mo mai ke. Mang wi ya. I le se me mo ngai. E fa no ko ben nga. Pekian pa ya nunga la wat ke kana ka kia ini suya mo to fa mai den fa se singa di lu fa ya no mala le ko ya me ma kurang o me ba fa mo mo no kinga nga ke fu so ko ni da ko pe nga me ngi ni me ke ai ai ka ko ai ai ka ko si ta ko ai na ko fa le a le alu ngan ma ba ai ba te so ngam ko pu la mal pu mo la ke sing si fa ke ku mo ka na ai at e pe ko da lo fa ka mai ilo so fa ban bale ke ka kien bang wi da lo ma ko fa
fa no man mel kala ngok lava nga au koe kala ia ei lo le lei mo kala boe le mo ngatu koe lo wan lava la ia le nga nga sa wa le si mai kua ia ma takia ya makima o so la kua e vai o fose me ai ana ka penga ni skame ai pa longo mel kala ngok koe ai san ai si manguia ese nga me ki le koe un o so lo la le la ngofo i foi ulo ka vale mango lunga pa se fumu Ka so le amma ko fo ma kua le la mo ko ma ka ma san alu kelle titi travel fa ia pepa ali asan fa ia asan ia ngai ma le kia le vanga bodi mo ma fio ia so ma le ka we lo mo o lo ka ma a o ma kua i fa se o kali ese mai mangai e sa we Hei be kai koi roa. Ya lo kan. Ai son. Ai ngo lo kali. Dengai ro. Fa ba dia maro ai ba dia men ding king ke mo. Ola wa fakasi o ka uyai. Man le bakere ma ko makanga o masangi be ka. Moi lo. Ai me ka kui. Sama de ka era ngai ro ke sa wi kai. Kire manga ringi sa sa mo ke mi ko king ko se me. Ba vai ngo ana ki o ya son. King on nga king king. Le anga solo de dua ya wa o na ka pi be ke ya. Lo. Mai lan me nga le mo fa ku. Ya vai o nga o wa mi o nga le fa le munya lo ngoi lo ma ma me nga. A le fa ku ma o ma fa nga o le o lo fa la o a le fa la ma le la o ma wa ko ma o nga fa nga fa ya o me ya. La lan me le fa ku sa le fa ngolo lo. Ari ka make ke ere fa nga. Wa la ki wa fa nga mo i lo ki nga le mo wa le o lo fa ya. Ano ka ere. FILIFILIGA, hello Yvette, welcome to LEIFIIFI Travel. Can I help you with anything? Se fa mo sa we pike pro pe fa le mo le o le o mo le la ki se ki fa mo e fa fe ma fa io ko pe ko mo le la we su Oh, foi lá sua fa. o race osi Licença. Você foi Iva amor. Lelei mo iringo di dia. Esse me fofinho ali, né? Mo aí, né? Não faz isso. Lui foi sua fã. o race osi Race. Ele é um maior before. Really mamo esse balanga mo no sila. Wa e man maro ni se eu lai balanga so se lu mana mo oi. Yam se ai mo mana. e la ngisi tulanga o te fia mokingoinga waro o sa malanga ku ka mo Okay, that's it. See, mo no sila o leo le ang lo faila dia. Na so faia tu o mo ma so puli. Na fa mam na ma uma tu ya tu o tu langa o mo malanga mo ni sila. Ya lo faila ni. ya fa taiga ya mo ia lo waso taiga Ya. maro se kwa se fa mo le o so sinia la po ye ni si tulanga mo lo ta pena tu mo lo bisa fa mo le la wala usu Ya, faktai mo naman mo kayo lewo tang ya tuwo ba iya lo mayor pe porse. Lo no mingo fa manino oi ile se ile va ta tuma manisila.
O me mo la vai au sila fia. O tapinanga o nene o kota. O le sango o kota mo for New Zealand. E au o le manino i tatou. O le amatanga le nape a whapio man mamo. O le nuna lua. Tu salava pe o whamanina o. Ai ale le leila o pe pa whainga venga. Ale le lei foi tapinanga oi. Pe o nele ta o ta